loron 19 sai loron internasionál ba feto rurál. Iha loron istóriku ne'e CARE Internasionál iha Timor-Leste hamutuk ho komunidade sira komemora loron refere iha postu administrativu Atsabe, munisípiu Ermera. Liuhusi komemorasaun ne'e bele hakbiit ekonomia feto rurál iha prosesu dezenvolvimentu ekonomia Timor-Leste. Iha sesta-feira semana ne'e, CARE Internasionál realiza segundu espozisaun ba kolleita ai-han hodi komemora Loron Mundiál Feto Rurál iha postu administrativu Atsabe, munisípiu Ermera. Iha komemorasaun ne'e hala'o mós espozisaun ba inan-feton sira fa'an sira-nia produtu ne'ebé mak sira prodús. Ai-fuan no tais ne'ebé inan-feton sira soru ho liman rasik. Produtu hirak-ne'e inan-feton sira iha área rurál hetan apoiu husi CARE Internasionál. Country Director CARE Internasionál hateten, ho feira ne'e bele suporta mós to'os-na'in iha Atsabe hodi hasa'e produtu no rendimentu. Hodi suporta ema to'os-na'in iha Atsabe atu hatudu sira-nia produtu. Sai ona iha ninia to'os, sira-nia to'os. Ne'ebé di'ak tebes, produtu ida-ne'e kapás loos. Entaun projetu haforsa no mós komunidade sira iha Atsabe hodi suporta ema to'os-na'in atu hasa'e ninia produtu iha to'os. Hodi suporta uma-kain atu hetan hahán ne'ebé barak liután, no mós ne'ebé di'ak liután. No mós atu suporta família sira atu fa'an sira-nia produtu. Aleinde ne'e, Embaixadór Japaun hateten, Japaun suporta CARE Internasionál hodi hadi'a agrikultór inan-feton sira-nia moris. Projetu ida-ne'e liuhusi Embaixada Japaun suporta CARE Internasionál desde tinan 2016, hodi hadi'a moris agrikultór nian iha Atsabe, no mós promove igualdade de jéneru, no mós hadi'a mós konektividade ka ligasaun entre agrikultór ho merkadu. Iha fatin hanesan, inan-feton Agustina da Silva, liuhusi projetu ne'e bele haforsa grupu agrikultura feto iha área rurál. Entaun, liuhusi projetu foti ha'u sai hanesan xefe grupu iha ami-nia komunidade. Ha'u hetan apoiu no projetu haforsa nian bele halo ha'u mós lidera ha'u-nia grupu sira, maske dezafiu ne'ebé ha'u labele atu hasoru, maibé maske ha'u sente todan, maibé liuhusi projetu haforsa nia tulun, ha'u bele sente prosesu ne'ebé todan, ha'u sente sai kmaan. Iha atividade espozisaun ne'e mós CARE Internasionál halo fó perguntas ba inan-feton sira iha grupu ne'e no ida ne'ebé bele responde ho loos bele hetan prémiu husi CARE Internasionál. António Mendonça, RTTL.